Veda Ega Pratama akhirnya dipastikan lolos langsung ke Q2 Moto3 Brno. Awalnya pembalap Honda Tim Asia ini mengakhiri sesi praktis di posisi ke-15, satu tingkat di luar zona lolos otomatis ke Q2. Namun setelah sesi berakhir terjadi perubahan hasil. Eddie Osi didiskualifikasi oleh FIM MotoGP Stewart karena motornya tidak memenuhi regulasi bobot minimum yang telah ditetapkan. Akibat diskualifikasi tersebut, seluruh pembalap di belakang Osi naik satu posisi. Veda Ega Pratama pun naik dari posisi ke-15 ke posisi 14 dan berhasil mengamankan tiket ke Q2.